Minum dulu mas. Kayaknya paru-paru mas kotor deh. Ini apa, Dek? Itu susu kuda Gizi Pure yang bagus banget buat permasalahan paru-paru. Mas tenang aja, produk dari Gizi Pure juga sudah rendah gula, jadi aman banget buat penderita diabetes seperti mas. Wah, bagus banget nih buat Mas. Wah, enak ya, Dek. Nggak bau kuda. Gizi Pure, bantu menjaga kesehatan paru-paru dan kesehatan keluarga Anda.